Soifua manuia ai o tala o le tae au ala o Samoa Entertainment TV mo le nei asa foroile. O alo atu le tu malo sa fatalua ila na palo tala i titi le aso le nei. Asa foroile se fulo iulai ai ua fautua falawa i tele mai limtanga alue ngole o leo. Ila na whaamnatu maasani ai ngā lue whaatasi ai leo le tunu lau tele maa li ai o tamaita i ofisa o lo tiute ai ile no fuanga o le whaamoe moe. O le aunga mawalunga na ia maua se palo ta saunga le mu ma le solonga le lei. O le aso fo ile nei wa tapuni ai le tu mau ngā luenga maasani ai le ofisa o palo ta i mulinu. Ta lul whaatau nui na o le palo tala i titia sa whatalua. Ai o le ato e ta tala mo le tautua whaawau i le ato sfultoru le asonga fua o i luma peitai. O le whalpalota mo sa whatalua le taulanga le usuia mai le ho la tinamta maitai i le potu fono i lalo le tate i songi. Ai o le whalepalota inu usuatia o le maota o le ekalesia metotisi o vai e o le maota o le whakasa, fusi o le maota o le metotisi o whausanga o le whakasa, tawhitoala o le whakasa, mamuli vai o le maota o le katoliko. Palota whasavali upolo o le whalemai mtotua o le whalefa matoto ma mapui whangalele. Whalepalota whaapitoa o le tate. O savai o le maota o le mtanga lungo tina al falsa moi sa le lolonga. Ena o le tolu matai o le tu malo o lo tau wā mai ile no foa o sa whatalua il palemene e au fiaia li e to lua mali tamaita i e to atasi. Uso so o la vaso le vai asole ne ia singa a au malanga whanau matua mai New Zealand. E o atu le lotoa o lo tausi ai whanau na a fia i sa wanga o le tina mali mawhau. Ile lotoa o le Campus of Hope i tua nei mato. Pefo i ona so o mai ai ile afiafia na nafi le autalavau le au waa i Aotearoa. O a singa nei a fua ona o tala a ave atu i New Zealand o le onga o afianga o whanau nei o lo ova aia ele to o manga moe popua ngā tia po le Samoa Victim Support Group. O le whala poptonga le wato ai le lua se fulutau sanga o lana tautua ai na tangi lava i lima sa ili ngā tupe whaatino ai le au onanga peitai. Wa amatai nei ona watu iai ele malo fe soani tupe. Whaatasi ai maisi fo i au nanga mōle so i fua le lei o tangata ilo tātua tunu. E pei o le mapui whangalele malongo i pulotu. O whaalapo i putonga o tangata iei mana o ngatu mau maisi. Ai o le asinga lea le au talavau o le au vaai Aotearoa i le Campus of Hope. Na o lātua watu iai o loa e pei o tau mafa o vaila au o fuala au mea ti ngā. Pusa tusi whaitau o tamaiti. Mam le mea lofa tupe e lua afeta live so soni le tau singa o sa uma. Ma whaafeta iai e le pulenga le ma au a whaamanuia le au malanga. Whaapea le au talavau ma le ekalesia. Nisi o tala le whaamalo siol soifua malo loine ilu tātua tunu ua whaalau tele mai ai le polkalame le pulenga mtanga aluenga le potifono lona tolu. O le tupua tamsese mea o le emergency room building. Leo le asa au noa ai le whiongal minister mtanga aluenga wa ao salu malo alo fipo. Ma le fola sanga mai le officer senior si sawa i tangata ai o se upu whaafeiloa ai mai le whaatonsili le sunga June Scanlon Louis. Se taimi ono tau whaafonga le ita urmanga o lea fo i whaamoe moe. Ele oiloa se taimi e toi a vea ai Samoa mātunu. E whaatanga o na vai tamatu ala tau whanau e a vea matangata nu o New Zealand. Wa tusol suta si masina talu ona ta ofi le malo New Zealand. Ona toe vai tamatu ni whanau a Samoa e ona tangata nu. Ina ia vea ai na whanau o ni tangata nu o New Zealand. Talu wa afianga o whanau a Samoa mai mātua no lato a watu. Mai ua o se whawhitauli i a New Zealand peitai. O le vai aso nei. Ua whaanga solo ai whaatala noanga le vao sui mai le malo New Zealand ma le malo Samoa i le whaletali malo le tau mea sinai mo taa. Ina ia o ngā tāsi le tula whonua New Zealand i whanau vai tama. Ma le whaanga o yoi nā tō vai tama i Samoa. E peon sauno le ofisa silum tanga luengo whaamsinonga le sunga papali i John Tai Malelangi. E tau whaamatala le aunga o le lato whaatala noanga o whaia nei masui mai le malo New Zealand. Wa veana matula mafapa ia mata ia New Zealand. Ia ono le afianga o whanau. Mantua foi. O le taimi ai ona talia e whaamsinonga le vai ngā tama. A vea lore tamaititi le matamaititi whare tūla whono a mātua le New Zealand. I reto ia se hai a mātua le sa whanau le tamaititi.
E alolola i New Zealand, a vea lo matanga tanu o New Zealand, ina ua koufu le la to proceso le me ave matiseni. O walum whanau ia Samoa, ua tau o tanga tanu o New Zealand. O concern na New Zealand, o na le vai New Zealand, o telo mata upu ia wanga i mai e ta upu i le apisingo o tamaiti e mai tamatu. To sai leo ni alo mawhanau a matua le New Zealand, au tamaiti e mai tamatu Samoa. Mai na silfia tulanga le fai ia winga matanga fa polonga tamaiti ele li potina mai ele ato fai tawai e luala pepa malingi o tolo matu pe vai atu I fainga e fai alo mfana o le atu pe no fai atu ele a fia uma matu mana o se maenga. O afianga whanau vai tama Samoa New Zealand na fuaile toi whafo I mai o isi whanau e to ofa. I le tausanga taluai. O nā whanau e peon sauno o papali I waiai a afianga I o lātou soifua ma vaenga umana e tauntanga I ai. O afianga I o whanau a Samoa vai tamatu I New Zealand. Na tātou li poti ai fo I se tasi o ulungali ina o la sawaina se whanau laiti na la wha te atu. Petai. O vaenga tamalava nāna o tātou li poti ai foi, se atali ina ave I Amerika I le tolu tausanga lona matua, to e foi mai ua luas fuluono. Talue le ngata ina nofo wha soli tu la fono. Ai na tuli foi lona wha salanga I Amerika, ma ngalo mati poti mai loa I lona atanu. E saule tamal nai le iloa se wha Samoa le iloa sona ainga, tau nu mai nofo il malaiva ale le I faleolo, ma ave ai leo ilo lātou ofisa I faleolo. Muliane, momolia e leo I le ofisa o le Survival Foundation I Malifa le tamalea, wa tinga ina I le tae o lona fofonga, mai se whao o ngā lima onga. O nā iaso na ia I le whale mai o le tupua tamsese mea o le mato tua e maliu, a ele I feilo I lava I se tasi o lona ainga. O le atali ina o tātou sa ili lona ainga, ma maua mai Amerika sa moalo na uso, na malanga mai ai I ona toe sa uninga. O le uso le nāna whaamatala, o lona uso lea e iai leisi o le māsanga tama a lona tina, na mai tama I Amelika na ua maliulo lātou tina, mai ua mātu o ti uma lātou. O leisi le nā mōli mau o le whaataita e alunga o le tulafono vai tama Samoa o lo o iei nei. Ai o sauno le ofisa sili le sunga papali o le amatua o lava I tua le sa ilinga o mātua e vai tamainas tamaititi atu I Samoa, e peilea o le mata I tuina, o le ainga, po o mātua fo I stamaititi o le awha atea iai. O tala nao tai au, lau Samoa Entertainment TV mo le nei fo I sforeile, tulilo mai tala I o vai whanua le fiafia na nei.